Ҫӗршывӗпех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. 105 пине яхӑн вӗрентӳ учрежденийӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне кӗтет. Ҫӗршыври 55 ҫӗнӗ шкул тата 449 ача сачӗ вӗренекенсене йышӑнма хатӗр. Раҫҫей вӗренӳ программипе Крымра тата Севастопольте пурӑнакансем те ӑс пухма пуҫлӗҫ. Украинӑри вӑрҫӑран тарса килнисем те пӗлӳ илӗҫ. Раҫҫейри 79 регион вӗсемшӗн тӑван кил пулса та тӑнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускаври Горкӑра иртнӗ видеоконференцире республикӑри лару-тӑру пирки каласа пачӗ. Вӗренӳ тытӑмне 1 миллиард та 800 пин тенкӗ хывнӑ. Украинӑран килнӗ 137 шӑпӑрлана тата 45 пепкене чӑваш шкулӗсемпе ача сачӗсем йышӑннӑ. Ача сачӗсене туса пӗтерсенех шкулсем хута ярас тӗллевпе ҫӗнӗ проект хатӗрлеме палӑртнӑ. Кӑҫалхи ҫул вӗренӳ ҫулне 1076 вӗрентӳ заведи организацисем хатӗрленсе ҫитнӗ. Пурте вӗсем вӗренӳ ҫулне пуҫлама, ачасене йышӑнма хатӗр. Ҫавӑнпа эпир шанатпӑр, пӗрремӗш хут шкула каякан ачасем, вӗсен йышӗ паян 500 ача ытларах. Унсӑр пуҫне шкула каякан ачасем, техникумра вӗренекенсем, аслӑ шкулсенче вӗренекенсем пурте ыр кӑмӑлпа пӗрремӗш сентябрьне кӗтсе илӗҫ тесе ҫак уява пӗтӗм халӑхпа пӗрле паллӑ тума хатӗр тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмпех комиссисемпе ҫак пӗтӗм организацине, асӑннӑ организацине йышӑннӑ. Ку организацисем, шкулсем, ача сачӗсем, техникумсем пурте ачасене кӗтсе илме хатӗр. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика.